W dzisiejszym odcinku chciałabym z Wami pogadać o mojej motywacji. Dlaczego, dlaczego wchodzę w tego YouTube'a i w inny sposób niż zwykle wchodziłem. Dlaczego w ogóle w niego znowu wchodzę i co będzie inaczej, że może faktycznie tym razem się uda. Nie tak jak przeważnie się nie udawało i przeważnie to była klapa. Główną sprawą, która zawsze jakby motywowała mnie do tego, żeby działać na YouTubie, to było to, żeby dorobić się, ale troszeczkę to się zmieniło teraz. Teraz niby nie patrzę na działalność na YouTubie jako miejsce, gdzie bym mógł zarobić. Też kwestia jest taka, że jakby robiłem to, co już robiło paruset innych i gadali zawsze o tym samym. E, i uznałem, że nie ma sensu powielać tego samego. Dobra, okej, ja na przykład lubię gry, ale to nie znaczy, że bym miał robić kolejny kanał o grach. Macie tak dobre kanały o grach, jak na przykład, nie wiem, Undead czy TV Gry chociażby, gdzie macie jakby pełną wiedzę, tutaj już mówiąc o samych polskich, tak? Gdzie macie pełną wiedzę na temat tego, jakie są nowości i co ciekawego się możecie dowiedzieć o grach. Tak samo tematy filmów o samochodach. Też macie tego dziesiątki na samym polskim jakby YouTubie, gdzie jeżdżą chłopaki na imprezy samochodowe, robią filmiki jakieś mega kozackie z samochodami, z dronami, z wszystkimi sprzętami, nie wiadomo za jakiego kupę kasę. E, ja nie mam takiej kasy. Nie będę ukrywał, e, nie chcę jakby na tym jeszcze etapie inwestować kupy pieniędzy w jakieś sprzęty, w coś, co jakby na mój gust jest marna szansa, żeby jakby się przebiło. No dobra, wiecie, mogę zrobić kozacki content, ja nawet mogę zrobić filmiki o tym, jak zrobić e, wizualnie na tyle dobry content, jak robią inni. Tylko nie widzę sensu w tym, żeby, żeby ten content był e, taki sztuczny, bo ja mam wrażenie, że to jest takie sztuczne, że to jest takie typowe tworzenie jakby fajnych rzeczy w przypadku takich kanałów, typowo po to, żeby jakąś mieć z tego faktycznie nastawieniem wyłącznie na korzyść. Nie z faktu jakby robienia jakiejś pasji. Ja teraz zmieniłem kompletnie podejście. Chcę robić coś, co jest jakby moją pasją. Tak samo zrobię specjalny odcinek Gamepada, ostatni mój odcinek Gamepada, gdzie postanowiłem, że pogadam z Wami o specjalnych wersjach Gran Turismo. Na przykład, bo to mnie interesuje. To jest moje zainteresowanie, samochodówki, w tym przede wszystkim Gran Turismo, bo ja się wychowałem na Gran Turismo i chcę z Wami na ten temat pogadać. Tak samo nie będę już, powiedzmy, robił kontentu typowo o grach na tym kanale, na kanale Brodaty Crafter. Będę bardziej skupiać się na pomocy innym, żeby znaleźli motywację do tego, żeby robić to, co chcą, to, co pragną robić, e, a nie jakieś głupoty typu, nie wiem, obejrzcie ten filmik, później na końcu będzie jakaś reklama tutaj fajna takiego mojej książki, którą możecie kupić, tam się dowiecie dokładnie, o co chodzi. Nie będzie to w ten sposób. Ja nie chcę takiego czegoś, nie chcę w taki sposób działać. Ja chcę w taki sposób, że jakby pełną wiedzę i pełną informację otrzymacie ode mnie na kanale za darmo i tyle. W kontekście gier będę rozmawiał, nie, przepraszam, nie będę rozmawiał, będę grał po prostu. To będę robił to, co ja lubię robić. Nie będę wam tutaj jakby tworzył werbalnej Wikipedii, bo to jest bez sensu. Jak chcecie znaleźć informację o jakiejś grze, znajdziecie ją na Wikipedii. Tak, znajdziecie ją, tak jak wspominałem, u
Untot You, który na przykład o Need for Speedach zrobił świetną serię ostatnio, e, znajdziecie na czymkolwiek, co jest duże o grach, tak? A ja po prostu będę grał, puszczę sobie live'a raz w tygodniu na, nie wiem, 2 godzinki, 3 godzinki, pogramy sobie razem w jakieś stare gierki, w jakieś stare NFS-y, stare Gran Turisma, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Też będę starał się zrobić raz w tygodniu taki live, gdzie na przykład będę nagrywał, jak piszę książkę, jak coś kraftuję. W trakcie tego będziecie mogli sobie pisać tutaj komentarze, ja będę odpowiadał na nie i tyle. Jak będziecie chcieli mnie wspierać, będziecie mnie wspierać subskrypcjami, wiadomo, jakieś Buy Coffee czy coś takiego, nie wiem, ja się na tym nie znam kompletnie, bym musiał zobaczyć, jak to w ogóle działa i czy to w ogóle ma sens. No i będziemy sobie gadać. Tak jak niegdyś się robiło w sumie tak, że ludzie się spotykali, rozmawiali ze sobą, to ja będę z wami gadał, wy mi będziecie podsuwać temat, mogę z wami pogadać na ten temat. Myślę, że to jest fajny deal. Będę też się starał robić jakieś fajne filmiki, takie o życiu właśnie, o wsparciu. W ogóle przy okazji zobaczcie, jakie fajne niebo. Patrzcie to. No. E, no i będziemy działać w ten sposób. No myślę, że ta droga, którą teraz wybrałem, którą będę szedł, mam nadzieję, że doprowadzi mnie też do tego, że będę mógł się skupić jakby wyłącznie na tym, że będę mógł e, skończyć jakby ze swoją normalną, pełnoetatową pracą i zrobić, żeby to zajęcie było moją pełnoetatową pracą w przyszłości. Liczmy, że na przykład dajmy sobie taki termin, nie mówmy, że to jest deadline, nie będzie to deadline, bo to jest bez sensu, żeby jakby ustalać jakieś deadline, bo mi się wydaje, że to jest w ogóle, nie wiem, taka korpo głupota, żeby robić deadline, nie? Takie bardzo na siłę. Tak samo jest z przetworzeniem gier. Zauważyliście to, że gry, które nie mają faktycznie jakiegoś tak deadline'u, tylko powiedzmy były robione luźno, po trochu, stopień, po kroku, aż, nie wiem, miały załóżmy informację, że za miesiąc wyjdą, bo już gra jest na takim dużym, dobrym poziomie, że już twórca wie, że ona wyjdzie za ten miesiąc, to wychodziły o wiele lepiej niż często niż wielkie produkcje, które były za kupę kasy. To jest też bardzo ciekawe swoją drogą. No ale powiecie, dobra, ale produkcja za kupę kasy musi mieć deadline. No w zasadzie niby tak, ale spójrzcie, gry były teraz, wychodziły, co miały deadline'y, e, nie przesuwali, stwierdzili, że dobra, puszczą. I puszczali albo bardzo zbagowane, nie będę tu mówił o jakim polskim tytule mam na myśli, ale każdy dobrze wie, o jakim tytule mam na myśli, którego ja swoją drogą, który ja uwielbiam. Ale już pomijając to. Mm, I też mieliście gry, które na przykład, nie wiem, miały termin, gdzie wrzucali je na Early Access i co? I sobie żyły po prostu własnym życiem na Early Accessie i wiele jest nawet takich tytułów, które nawet nie są skończone, a, a są już niby, że możesz nie grać i płacić za nie kasę. Za grę, która nie jest de facto skończona, nie? Więc ja wolę taką grę, którą na przykład jak teraz jest akcja o grze Nivalis, która jest w tym samym uniwersum co Cloudpunk, którego ja Cloudpunk po prostu uwielbiam, za fabułę jest też mega świetny, ale wizualnie też oni się nie śpieszą. Oni po prostu, jak grę zrobią, to zrobią i to będzie, myślę, że to będzie sroga, naprawdę bardzo fajna gra. No i w sumie tak też spontanicznie niby gadałem o tym, co będę robił, a w sumie tak gadam dalej o grach. Ale no, ja liczę, że może w taki sposób będziemy gadać, że w taki sposób będę wam przekazywał informacje o tym, co mnie interesuje, o grach, które mnie interesują, o sprawach życiowych, które uważam, że należy poruszać. Napiszcie mi w komentarzach, czy w ogóle taka forma wam się podoba.
Właściwie nawet jakby się wam nie podobała, ja liczę, że będziemy się trzymać dalej jakoś razem, bo ja taką formę liczę, że będę kontynuował, bo mi się osobiście na przykład mega podoba. Jestem mega zadowolony z tego, że ja mogę na przykład sobie iść po polance na spacerze i sobie z wami gadać o tym, e, co mi leży na sercu, na wątrobie. Więc podsumowując, ustalmy taki cel, dobra, złe słowo. Ustalmy, że w, za rok zrobię filmik. W trakcie oczywiście będę robił, jak to po poznańsku się mówi, wuchtę filmików. E, I za rok się zobaczymy w takim filmiku podsumowującym i zobaczymy, do jakiego poziomu doszedłem. Ja też, żeby być fair, pokażę wam, jeżeli dojdzie do tego, a mam nadzieję, że do tego dojdzie, że będę miał monetyzację, ja pokażę wam, jaką kasą zacząłem, powiedzmy, obracać na YouTubie. O. I żeby was też zmotywować, albo nie wiem, zdemotywować, mam nadzieję, że zmotywować do tego, co dalej robić. O, właśnie, zmotywować do tego, co dalej robić. Czy jak będziecie się zastanawiać nad tym, czy założyć YouTube'a, czy jakiekolwiek inne konto na jakimkolwiek innym serwisie, czy to ma sens, czy ma sens to działać w YouTube'a, czy ma sens działać w coś innego, zobaczymy. No i to w sumie chyba na dzisiaj tyle. Troszkę pogadałem, no nawet całkiem sporo, tak 14 minut, 15 minut mam nagrania samego. Wiadomo, trochę uciętego dla was, bo jakieś tutaj robale mi latają, więc chwilę muszę je odganiać, już to będzie pewnie trochę poucinane. Mam nadzieję, że też dźwięk dał radę, bo dzisiaj mam nowy mikrofon, więc mam nadzieję, że będzie mnie słychać dobrze. No to tyle. Dzięki bardzo za słuchanie i no słuchajcie, wspierajcie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, przede wszystkim piszcie komentarze, co wy myślicie w ogóle o takiej formie. Tyle. Dzięki bardzo i do usłyszenia niebawem. Na razie.